Апан арнасының тікелей эфирінде «Кім тапқыр» бағдарламасы. Эфир жүргізушісі мен Жанкер Мамсалбек. Бүгін әдеттегідей сергіді ойын ойнаймыз. Ойын шарты өте оңай. Жеңімпаз атану үшін тек сәттілік серік болса болғаны. Тікелей эфир нөмірі 7977-71 және 7977-72. Астана қаласының коды 8717-2. Сонымен ойын шартын түсіндіріп өтейін. Хабарласқан көрерменмен ойынды бірге ойнаймыз. Экранға ай, жұлдыз бейнеленген 10 қатарлы жол беріледі. Ай мен жұлдыздың бірін таңдау арқылы кезектесіп берілген жолды жүріп өтуіміз керек. Әр қайсымызға 5 мүмкіндік берілген. Егер ай жұлдыздың бірін таңдағанда кедергіге тап болсақ, бір мүмкіндігімізден айырылып қаламыз. 10 қадамды жасап өткенше, кімнің мүмкіндігі бірінші бітіп қалады? Сол жеңіліс табады. Мүмкіндіктерді сақтай отырып, соңына дейін жүріп өткеніміз жеңімпаз атанамыз. Ойын шарты түсінікті деп ойлаймын. Тікелей эфирдің нөмірлерін тағы бір қайталайын. 7977-71 және 7977-72. Астана қаласының коды 8717-2. Жеңімпаздарымызға Балапан телеарнасының атынан арнайы сыйлығымыз бар. Достар, бізге хабарласқан көрермен бар. Сәлем! Сен тікелей эфирдесің. Сәлем! Есімің кім? Дүйсенғазы Айсұлтан. Жақсы. Қай қаладан хабарласып отырсың? Мен Астана қаласынан хабарласып отырмын. Ойын шартын білесің бе? Иә. Yeah. Ендеше ойынымызды бастайық. Ойын экранға берілсін. Айсұлтан, саған сәттілік тілеймін. Рахмет. Сен жеңімпаз атанатыныңа да сенемін. Міне, ойын экранға берілді. Сен бірінші қатардан қайсын таңдайсың? Ай ма жұлдыз ба? Ай. Жақсы, ай ашылсын. Қап, сен бір мүмкіндігіңнен айырылып қалдың. Енді менің кезегім. Мен жұлдызды таңдайын. Қане жұлдызы ашылсын? Әттеген ай, мен де бір мүмкіндігіңнен айырылып қалдым. Енді екінші қатардан қайсын таңдайсың? Жұлдыз. Жақсы, жұлдыз ашылсын. Жарайсың. Саған бір ұпай қосылды. Енді менің кезегім. Мен айты таңдайын. Қане ай ашылсын? Қап, маған кедергі шыға келді. Мен бір мүмкіндігінен айырылдым. Енді үшінші қатардан қайсын таңдайсың? Ай. Жақсы, ай ашылсын. Жарайсың. Саған тағы да бір ұпай қосылды. Енді менің кезегім. Мен айды таңдайын. Қане ай ашылсын? Алақай, маған да бір ұпай қосылды. Енді төртінші қатардан қайсын таңдайсың? Жұлдыз. Жақсы, жұлдыз ашылсын. Саған кедергі шыға келді. Енді менің кезегім. Мен жұлдызды таңдайын. Қане жұлдыз ашылсын? Қап, мен де бір мүмкіндігімнен айырылдым. Енді бесінші қатардан қайсын таңдайсың? Мен жұлдызды таңдаймын. Жақсы, жұлдыз ашылсын. Тамаша, сенде үш ұпай. Енді менің кезегім. Мен айды таңдайын. Қане ай ашылсын? Алақай, маған да бір ұпай қосылды. Сен менен алда келе жатырсың. Енді алтыншы қатардан қайсын таңдайсың? Мен айды таңдаймын. Жақсы, ай ашылсын? Тамаша, сенде төрт ұпай болды. Ал менде әзірше екеу.
енді мен таңдайын. Мен жұлдызды таңдайын. Қане жұлдызы ашылсын? Қап, мен бір мүмкіндігімнен айырылдым. Енді жетінші қатардан қайсын таңдайсың? Мен жұлдызды таңдаймын. Жақсы, жұлдыз ашылсын. Қап, саған кедергі шыға келді. Енді кезек менде. Мен айты таңдайын. Қане ай ашылсын? Алақай, маған бір ұпай қосылды. Енді 8-ші қатардан қайсын таңдайсың? Мен... Айсултан? Жұлдыз. Жақсы, жұлдыз ашылсын. Жарайсың. Сенде бір ұпай болды. Сенде жалпы 5 ұпай. Енді кезек менде. Мен айды таңдайын. Қане ай ашылсын? Қап, ойнымызды осы жерден тоқтатамыз. Жарайсың, Айсултан, сені құттықтаймын. Мүмкін сен жеңпаз атануы мүмкін. Рахмет. Оны бағдарлама соңында білеміз. Сау бол. Достар, бізге хабарласқан келесі көрермен бар. Сәлем. Сен келе бергесің. Есімің кім? Жан. Тағы да қайталап жібер. Жан. Жақсы. Қай қаладан хабарласып тұрсың? Жамбыл ауданы. Жақсы, бәрі келді. Көңіл күйің қалай? Жақсы. Жақсы. Ойнымыздың шартын білесің ғой? Иә. Yeah. Ендеше бастайық. Ойын экранға берілсін. Міне, ойын экранға берілді. Бірінші қатардан қайсын таңдайсың? Ай ма, жұлдыз ба? Жұлдыз. Қане? Жақсы, жұлдыз ашылсын. Қап, саған бірден кедергі шыға келгенін қарашы. Енді мен таңдайын. Мен айды таңдайын. Қане ай ашылсын. Қане? Маған да кедергі шыға келді. Енді кезек сенде. Екінші қатардан қайсын таңдайсың? Ай. Жақсы, ай ашылсын. Жарайсың. Саған бір ұпай қосылды. Енді кезек менде. Мен жұлдызды таңдайын. Қане жұлдыз ашылсын. Алақай, маған да бір ұпай қосылды. Енді үшінші қатардан қайсын таңдайсың? Қане? Ай. Жақсы, ай ашылсын. Жарайсың. Енді кезек менде. Мен айты таңдайын. Қане ай ашылсын. Алақай, маған да бір ұпай қосылды. Менде жалпы 2 ұпай, екеуміз тең келе жатырмыз. Енді 4-ші қатардан қайсын таңдайсың? Жұлдыз. Жақсы, жұлдыз ашылсын. Қап, сен бір мүмкіндігіңнен айырылып қалдың. Енді кезек менде. Мен айды таңдайын. Қане ай ашылсын. Алақай, маған бір ұпай қосылды. Менде жалпы 3 ұпай. Енді 5-ші қатардан қайсын таңдайсың? Жұлдыз. Жақсы, жұлдыз ашылсын. Әттеген ай, саған тағы да кедергі шыға келді. Енді кезек менде. Мен айты таңдайын. Қане ай ашылсын. Қап, маған да кедергі шыға келді. Енді 6-ші қатардан қайсын таңдайсың? Айдым. Жақсы, ай ашылсын. Жарайсың. Саған бір ұпай қосылды. Енді кезек менде. Мен жұлдызды таңдайын. Қане жұлдыз ашылсын? Алақай, маған да бір ұпай қосылды. Енді 7-ші қатардан қайсын таңдайсың? Ай. Жақсы, ай ашылсын. Қап, сен бір мүмкіндігіңнен айырылып қалдың. Енді кезек менде. Мен айды таңдайын.
Қане аяшылсын? Тамаша, маған бір ұпай қосылды. Енді 8-ші қатардан қайсын таңдайсың? Жолдыз. Жақсы, жолдыз ашылсын. Жарайсың. Саған бір ұпай қосылды. Енді кезек менде. Мен жұлдызды таңдайын. Қане жұлдыз ашылсын. Маған кедергі шыға келді. Енді 9-ші қатардан қайсын таңдайсың? Қане айды. Таңдай ғой. Жақсы, ай ашылсын. Қап, өкінішке қарай ойнымызды осы. Өкінішке қарай ойынымызды осы жерден тоқтатуға тура келеді. Жеңімпазды ойынның соңында анықтайтын боламыз. Мүмкін сен жеңімпаз атанып қаларсың. Бізге хабарласқаныңа рахмет. Сау бол. Достар, бізге келесі көрермен хабарласып тұр. Сәлем. Есімің кім? Сәлем. Сәлем. Менің есімім Арайлым. Жақсы. Арайлым. Арайлым. Көңіл күйің қалай? Жақсы. Жақсы. Жасың нешеде? Алтыда. Арайлым. Жасың нешеде? Алтыда. Жасың нешеде? Алтыда. Алтыда, бәрекелді. Он шартымен танысың ғой? Арайлым. Таңыспын. Жақсы, ендеше ойынымызды бастайық. Міне, ойын экранға берілді. Арайлым, бірінші қатардан қайсын таңдайсың? Ай, ма жұлдыз ба? Еті жұлдыздам. Жақсы, жұлдыз ашылсын. Қап, сен бір мүмкіндігінен айрылып қалдың. Енді кезек менде. Мен айды таңдайын. Қане ай ашылсын. Тамаша, маған бір ұпай қосылды. Енді 2-ші қатардан қайсын таңдайсың? Айды. Жақсы, ай ашылсын. Жарайсың, саған да бір ұпай қосылды. Енді кезек менде. Мен жұлдызды таңдайын. Қане жұлдыз ашылсын. Алақай, маған бір ұпай қосылды. Енді 3-ші қатардан қайсын таңдайсың? Қане арайлы. Сегіз жұлдыз. Жақсы, жұлдыз ашылсын. Қап, сен бір мүмкіндігінен арылып қалдың. Саған кетергі шыға келді. Енді кезек менде. Мен айды таңдайын. Қане ай ашылсын. Мен мүмкіндіктерінен айрылдым. Бір мүмкіндігінен айрылдым. Енді 4-ші қатардан қайсын таңдайсың? Айды. Қане. Жақсы, ай ашылсын. Әттеген ай. Саған кетергі шыға келді. Сен бір мүмкіндігінен айрылып қалдың. Бірақ көңіл күйің түспесін. Сенің әлі 2 мүмкіндігің бар. Енді кезек менде. Иә. Енді мен айды таңдайын. Қане, ай ашылсын. Тамаша. Маған бір ұпай қосылды. Менде жалпы 3 ұпай. Және 4 мүмкіндігім бар. Енді 5-ші қатардан қайсын таңдайсың? Жұлдызды. Жақсы, жұлдыз ашылсын. Қап, саған кедергі шыға келді. Енді кезек менде. Мен айды таңдайын. Қане ай ашылсын. Алақай, маған тағы да бір ұпай қосылды. Қоржынында барлығы 4 ұпай. Енді 6-ші қатардан қайсын таңдайсың? Айды. Жақсы, ай ашылсын. Қап, сен барлық мүмкіндігіңнен айырылдың. Ойынымызды осы жерден тоқтатуға тура келеді. Бірақ мұңайма. Хабарласқаныңа рахмет. Мүмкін сен жеңімпаз атанып қаларсың. Сау бол. Сау бол. Достар, бізге хабарласқан келесі көрерменіміз бар.
Сәлем. Есімің кім? Сәлем. Жақсы, жасың нешеде? Бесте. Жасың нешеде? Бесте. Қай қаладан хабарласып тұрсың? Астана. Жақсы. Ойын-ойнауға дайынсың ба? Жақсы. Ендеше ойынымызды бастайық. Міне, Диас, ойын экранға берілді. Бірінші қатардан қайсын тыңдайсың? Жұлдызды. Жақсы, жұлдыз ашылсын. Жарайсың. Саған бір ұпай қосылды. Енді кезек менде. Мен айды таңдайын. Қане ай ашылсын. Керемет. Екеумізде бірден бір ұпайға ие болдық. Енді екінші қатардан қайсын тыңдайсың? Айды. Жақсы, ай ашылсын. Тамаша. Сенің қоржыныңда екі ұпай. Және 5 мүмкіндігің сақтаулы тұр. Енді кесек менде. Мен айды таңдайын. Қане ай ашылсын. Алақай. Мінекей, маған да бір ұпай қосылды. Менің қоржында екі ұпай. Екеуміз теңбіз. Енді үшінші қатардан қайсын таңдайсың? Жұлдызды. Жақсы, жұлдыз ашылсын. Тамаша. Диас, сен жақсы келе жатырсың. Енді кезек менде. Мен айды таңдайын. Қане ай ашылсын. Қап, кедергі шыға келді. Мен бір мүмкіндігімнен айрылдым. Енді төртінші қатардан қайсын таңдайсың? Айды. Жақсы, ай ашылсын. Жарайсың. Керемет, сенде жалпы төрт ұпай. Енді және барлық мүмкіндігің сақтаулы тұр. Енді кезек менде. Мен жұлдызды таңдайын. Қане, жұлдыз ашылсын. Қап, мен тағы да бір мүмкіндігінен айрылдым. Менде жалпы екі ұпай. Енді бесінші қатардан қайсын таңдайын? Қайсын таңдайсың? Қане? Жұлдызды. Жақсы, жұлдыз ашылсын. Қап, саған кедергі шыға келді. Енді кезек менде. Мен айты таңдайын. Қане ай ашылсын. Бұл жолда кедергі шыға келдім. Енді алтыншы қатардан қайсын таңдайсың? Диас. Диас, қайсын таңдайсың? Ай ма жұлдыз ба? Айды. Диас. Жақсы, ай ашылсын. Қап, сен екінші мүмкіндігінен айрылдың. Еді кезек менде. Мен жұлдызды таңдайын. Қане жұлдыз ашылсын. Қап, мінекей менің төртінші мүмкіндігімде айрылып қалдым. Менде енді бір мүмкіндігім қалды. Енді жетінші қатардан қайсын таңдайсың? Жұлдыз. Жақсы, жұлдыз ашылсын. Тамаша. Сенде барлығы 5 ұпай болды. Және 3 мүмкіндігің сақтаулы. Енді кезек менде. Мен жұлдызды таңдайын. Қане жұлдыз ашылсын. Әттеген ай, мен барлық мүмкіндігімнен айрылдым. Ойынымызды осы жерден тоқтатамыз. Диас, сенде барлығы 5 ұпай бар. Бағдарламамызды соңына дейін көр. Мүмкін сен жеңімпаз атанып қаларсың. Хабарласқаныңа рахмет. Сау бол. Достар, бізге хабарласқан келесі көрерменіміз бар. Сәлем. Сәлем. Сен келе жердесің. Есімің кім? Алтай.
Альтайыр, жасым нешеде? Жетіде. Көңіл күйің қалай? Жақсы. Онымыздың шартын білесің ғой? Я білем. Ендеше бастайық. Ендеше саған сәттілік тілеймін. Міне оны экранға берілсін. Міне Альтайыр, оны экранға берілді. Сен бірінші қатардан қайсын таңдайсың? Ай ма, жұлдыз ма? Альтайыр? Жұлдыз. Жақсы, жұлдыз ашылсын. Қап, саған бірден кедергі шыға келді. Енді кезек менде, бірақ көңіл күйің түспесін. Оын енді басталды ғой. Мен айды таңдайын. Қане ай ашылсын. Маған да кедергі шыға келді. Енді екінші қатардан қайсын таңдайсың? А. Ай. Жақсы, ай ашылсын. Айдан да кедергі шыға келді. Енді кезек менде. Мен жұлдызды таңдайын. Қане жұлдыз ашылсын? Алақай, маған бір ұпай қосылды. Енді үшінші қатардан қайсын таңдайсың? Ай. Жақсы, ай ашылсын. Тамаша, сенде де бір ұпай. Енді кезек менде. Мен айды таңдайын. Қане ай ашылсын? Алақай, маған да екі ұпай. Маған бір ұпай түсті, менде жалпы екі ұпай. Енді төртінші қатардан қайсын таңдайсың? Жұлдыз. Жақсы, жұлдыз ашылсын. Әттеген ай, сен бір мүмкіндігінен айрылып қалдың. Бірақ мұңайма, ойын енді басталды. Сенің әлі екі мүмкіндігің бар. Енді кезек менде. Мен жұлдызды таңдайын. Қане жұлдыз ашылсын? Керемет. Маған бір ұпай қосылды. Менде жалпы үш ұпай. Енді бесінші қатардан қайсын таңдайсың? Ай. Ай ма, жұлдыз ба? Жақсы. Ай. Ай ашылсын. Тамаша. Сенде екі ұпай. Енді кезек менде. Мен айды таңдайын. Қане ай ашылсын? Ай. Қап. Мен бір мүмкіндігінен айрылып қалдым. Енді алтыншы қатардан қайсын таңдайсың? Тағы да ай. Жақсы, ай ашылсын. Қап, сен төртінші мүмкіндігінен айрылдың. Енді кезек менде. Мен жұлдызды таңдайын. Қане жұлдыз ашылсын? Қап, мен үшінші мүмкіндігім жойылды. Енді жетінші қатардан қайсын таңдайсың? Жұлдыз. Жақсы, жұлдыз ашылсын. Тамаша, сенің қоржыныңда үш ұпай. Екеуміздің ұпайларымыз теңесті. Енді кезек менде. Мен айды таңдайын. Қане ай ашылсын? Керемет. Маған да бір ұпай түсті. Енді сегізінші қатардан қайсын таңдайсың? Жұлдыз. Альтайыр. Жақсы, жұлдыз ашылсын. Әттеген ай, онымызды осы жерден тоқтатуға тура келеді. Сенің барлық мүмкіндіктерің жойылды. Бірақ мұңайма. Хабарласқаныңа рахмет. Мүмкін сен жеңімпаз атанып қаларсың. Сау бол! Достар, бізге хабарласқан келесі көрермен бар. Тікелей эфирге қосайық. Сәлем! Есіміңгім? Сәлем. Есіміңгім? Абзал. Жақсы. Қай қаладан хабарласып тұрсың? Петропавл. Ойын шартын білесің ғой? Иә. Yeah. Дайынсың ба? Иә. Yeah. Ендеше бастайық.
Міне оны экранға берілді. Абзал бірінші қатардан қайсын таңдайсың? Ай. Қане? Жақсы, ай ашылсын. Жарайсың. Саған бірден бір ұпай түсті. Енді кезек менде. Мен жұлдызды таңдайын. Қане жұлдыз ашылсын? Алақай, маған да бір ұпай түсті. Енді екінші қатардан қайсын таңдайсың? Жұлдыз. Жақсы, жұлдыз ашылсын. Тамаша. Сенің қоржыныңда екі ұпай. Және барлық мүмкіндіктерің сақтаулы тұр. Енді кезек менде. Мен айды таңдайын. Қане ай ашылсын. Қап, маған кедергі шыға келді. Енді үшінші қатардан қайсын таңдайсың? Жұлдыз. Жақсы, жұлдыз ашылсын. Ай. Қап, саған да кедергі шыға келді. Енді кезек менде. Мен жұлдызды таңдайын. Қане жұлдыз ашылсын. Міне, маған да екінші мүмкіндігімнен айырылдым. Енді төртінші қатардан қайсын таңдайсың? Қане, абзал. Жақсы, жұлдыз ашылсын. Сен төртінші қатарда, сен екінші мүмкіндігінен айырылдың. Енді кезек менде. Мен айды таңдайын. Қане, ай ашылсын. Алақай. Маған бір ұпай қосылды. Екеулеріміздің ұпайларымыз теңесті. Енді бесінші қатардан қайсын таңдайсың? Жұлдыз. Қане, абзал. Жақсы, жұлдыз ашылсын. Тамаша. Сенден қоржыныңа тағы бір ұпай түсті. Сенде жалпы үш ұпай. Енді мен таңдайым. Мен жұлдызды таңдаймын. Қане, жұлдыз ашылсын. Алақай, маған да бір ұпай түсті. Екеуіміздің ұпайымыз қайта теңесті. Енді алтыншы қатардан қайсын таңдайсың? Ай. Қане, абзал. Жақсы, ай ашылсын. Қап, сенің тағы бір мүмкіндігің жойылды. Сенде барлығы екі мүмкіндік қалды. Енді кезек менде. Мен айды таңдайын. Қане ай ашылсын. Қап, менде бір мүмкіндігім жойылды. Енді жетінші қатардан қайсын таңдайсың? Ай. Жақсы, ай ашылсын. Әттеген ай, сен бір төртінші мүмкіндігің жойылды. Сенің бір мүмкіндігің қалды. Қане, енді кезек менде. Мен айты таңдайын. Қане, ай ашылсын. Алақай, маған бір ұпай қосылды. Енді сегізінші қатардан қайсын таңдайсың? Ай. Жақсы, ай ашылсын. Тамаша. Екеуіміздің ұпайымыз теңесті. Енді кезек менде. Мен жұлдызды таңдайын. Қане жұлдыз ашылсын. Керемет. Менде жалпы бес ұпай. Енді тоғызыншы қатардан қайсын таңдайсың? Жұлдыз. Жақсы, жұлдыз ашылсын. Қап, ойнымызды осы жерден тоқтатамыз. Сен бесінші мүмкіндігінен айырылдың. Хабарласқаныңа рахмет. Сау бол. Міне, достар, жеңімпазды анықтайтын уақыт келді. Бүгінгі ойынымызға хабарласқан көрермендердің қайсысы көп ұпай жинайды екен? Бірге көрейік. Міне, кей, бүгінгі бағдарламамыздың жеңімпазы Айсұлтан. Сені құттықтаймыз. Және Диас. Сендерді құттықтаймыз. Екеуіңде бес ұпайдан жинадыңдар. Міне, достар, жеңімпазды анықтайтын уақыт келді.
Бүгінгі ойынымызға хабарласқан көрермендердің қайсы клубқа жинайды екен? Бірге көрейік. Сонымен бүгінгі бағдарламамыздың жеңімпазы Айсұлтан мен Диас. Сендерді құттықтаймыз. Сендер Балапан телеарнасының атынан арнайы сыйлық ұтып алдыңдар. Мінекей достар, бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңдар, достар.